Shalom. Para lado HKBP Jalan Lurah Cimahi pasahaton tu sudah ruas bahwa tamu gagasan manogoton masuk songoni manang amanami nanami nama dohoti panunggota marhite live streaming. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma dihita saluhutna. Tapuji matuhatta mari dehita siap berkuede bertolu ayat sada tolu.
dosa do yanggo hami, alai diodingi hodo akan amarhaposan jalama porus tuho, alani roma hami tuho, mangasahon na siniroham, sayunang tulak hami sian jolom, akub ni leho di hami roha nagirgir tumangihon atam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita siap bukwede nomor 524 ayat sada dohot ayat 2. Patik parjolo saat rodi paupaton. Patik parjolo, au do Jehovah de batam ninna de batata, dan jadi marakup au baenomu de batam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manangaan na di banua gijang, dohod na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dan jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna, ay honahumna dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggu, dinaunomari maulahamuna sa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dan jadi homangula anggo dinasadari, manak-anakmu pe manang berung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pe namangibati hutam. Ay di naonomari do di top pada bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jaladi parbadiai. Ido saatna atong mangidogogo mahita mangulahon na obartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na obartu patik mi. Amin. Maredehita siya bukwede nomor 623 ayat sada dot ayat 2.
surat di sada Tesalonika bidu 5 mamuka sian ayat 12 saat roh di ayat 24 asa tajahama namar sika sori aka si paingot huelek-elek hami mahamu alia kadongan tada hamu ma akan nama kalujahun hamu akan nama kaluhuton hamu marhite-hite Tuhani roh di akan na paingoton hamu alai ko apoi hami mahamu alia kadongan sai paingot hamu ma akan na somarada apuli hamu ma akka si sautik roha aju hamu ma akan nagale labas marohamuna dopak saluhutna toktong mahamu marlas niroha madok mauliate mahamu siala saluhutna aido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus unang liaro hamu haposa doi bana namaju hamu sai pasauton na doi ido sahatna martua duakan atu mangihon hatani debata jala nao piopsa amen maredehita siabukede nomor 716 ayat sada dohot ayaton Baba
Panda sasadai imana tinubuan nagabe-gabe asyato di porbadia adorak suaubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguman ni silatus nama tetar pajal di ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tutanon manguhumi halak na mangulu dot namate au porsea di todo porbadia jaladong sada huria na badia huria atau pandala Kristen akan na badia do dia sani dosa do dia tai nama dok mulak mangulus do suut ni halak na umate do dia ngoluan na sora suda amen.
Tabegema tikting di mingguta sadarion. Horas. Tabegema titing namasa si pangasal ni Huryak. Sada. Goar ni Minggu. Sadarion. Minggu pasapuluhon Trinitatis. Topik Minggu. Asini rohani Jehovah. Hot rodi saleleng lelengna. 2. Sermon Parhalado. Di hari Selasa 26 Agustus 2025, Sermon Parhalado masuk pukul 10.00 WIB. Tolu, inganan pertanyaan. Ia di Rabu tanggal 27 Agustus 2025 pukul 10.00 WIB. Ima dibagas ni keluarga Amang T. Pajaitan Boru Pardede. Maringanan di Jalan Lurah Cimahi. Wek paupaton. Opat. Ima inang nyonya Betena Pitupulu Boru Samosir. Maringanan di Kampung Pamoyanan, Gang Karya Bakti, Onom, nomor 170 Sia, RT 4 RW 10 Sada. W. Onom. Ima di keluarga Amang SM Sitopul Boru Sipahutar. Maringanan di perumahan Taman Akasia Blok E nomor 12 Padalarang. Wek Pawaluhon, Wek Walu. Ima keluarga Amang VPM Sinaga Boru Aritonang. Maringanan di Jalan Gajah 10 Tolu nomor 26. Wek 10. Ima di keluarga Amang AR Tambunan Inang Boru Libong. Maringanan di gedung sekolah minggu. Wek Pa 12. Ima keluarga Amang Kim Pesi Agian Inang Boru Gurning. Maringanan di Komplek Permata Cimahi, Jalan Mutiara Sada, Blok C4 nomor 7. Ia di hari Kamis tanggal 22 Agustus 2025 pukul 10.00 WIB. Ima di Weksada dibagas ni keluarga Amang P. Pangaribuan Inang Boru Sitopul. Maringanan di Komplek Town Palace. Wek Tolu. Ima di keluarga ni Inang Nyonya F.A. Simatupang Inang Boru Sormin, Jalan Kebuncau nomor 22 Cimahi. Wek 5. Ima dibagas keluarga ni Inang Nyonya BM Sihobing Boru Simarmata. Maringanan di Komplek Istana Gardenia, Jalan Kolmas Cimahi. Wek Pitu. Ima dibagas keluarga ni Amang Situa P. Silitonga Inang Boru Hutauruk. Maringanan di perumahan Cilame Permai, Jalan Panser nomor 10 Sia B Blok H. Wek Sia. Ima keluarga Amang E. Siregar Inang Boru Sinambela. Maringanan di Komplek Graha Bukit Raya Sada Blok F10 nomor 20 Tolu Cilame. Wek 10 Sada. Ima di keluarga Amang Awe Panjaitan Inang Boru Pardede. Maringanan di Gang Raden Ganda 2 nomor 10 Sia A RT 02 RW 10 Cimindi. 10 Tolu. Wek 10 Tolu. Ima dibagas keluarga ni Amang Hatambunan Inang Boru Naibaho.
maringanan di BTN Marga Asi, Jalan Jati Indah C2 nomor 8. Poin 4. Amplop pangurupion tu seksi lansia. Di minggu sadarion di Ganup Parmingguon di patupa huriata do papungu amplop pangurupion tu seksi lansia. Ima namandohoti ulon lansia tirket distrik Sapulualu Jabar Tendie. Tatupahi ma di bagasan Lasni Roha tapasaha ma anotiki na papungu pelean tujulu. Poin 5. Pangebation ni Praeses HKBP Distrik 18 Jabar Tendi. Tongo di hari Minggu sadarion Rodo Amang Pareses HKBP Distrik Sapulualu Jabar Tendi Pendeta Nexon Simanjuntak MTH mengebati huriata HKBP Cimahi Jalan Lurah Laos Manguluhon Minggu di Parmingguon Arian pukul 10 WIB sadarion. Martabba ma akalas ni roha di suderuas nang parhalado ni huriata marhite pangebation ni uluan ni distrikta. Poin 6. Namoding. Nah di hari Senin tanggal 10 Agustus 2025 nung marujung ngolu halak amang Pelman Lodwig Hasiholan Pasaribu nahina baluhon ni inata Dr. Nur F. Boru Panggabean. Tubuh di Garut 6 November 1954. Tutup usia 70 tahun. Inganan nasida di Jalan Sangkuriang nomor 56 Cimahi masuk W5. Jalanungatu Udean atau dimakamkan. Nah di hari Kamis tanggal 21 Agustus 2025 di San Diego Hills. Tuhan na mangapuli sude peparan na tininggal honna. 7. Mangapuli. Di hari Minggu sadarion 24 Agustus 2025 Dukon Sipul Parmingguon Arian. Patupau ni huriata do pangapulion tu keluarga ni Amang MC Manukalit Opung Cio Doli. Sialanong marujung ngolu di hari nasalpu inang boru sinaga Opung Cio Boru. Di patupa di gedung Dr. IL Nomensen lantai 1 ruangan PGTK alani ni sosoam masude parhalado ruas ni huria na adong di wik 10 sada doho seksi ni huria asa madohoti ulauni. Poin 8. Pertanyaan lansia distrik. Borhat do seksi lansia ni huriata madohoti pertanyaan lansia tirket distrik. Jala pasi doho do di kontes tortor Batak tradisional na di patupa di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2025 inganan HKBP Bandung Timur Jalan Jakarta nomor 10 sada Kota Bandung mulai mai pukul sia 00 WIB saha tunasipul. Tatanyakon ma asa manoktong lasni roha di akah horong lansia ni huriata Tuhan nama masu-masu. Poin sia pesta puncak tahun transformasi HKBP Distrik 10 Jabar Tendi. Di patupa huriata HKBP Distrik 10 Jabar Tendi do acara pesta puncak tahun transformasi. Na di patupa di hari Minggu 7 September 2025 na maringan di Istana Kana Kawaluyaan Bandung. Na di dohotan ni sude seksi na adong di huriata. Laos adong do kontribusi sian ruas ni huria
pitu lembar ulos argana 2 juta. Nunga di pasaha tu panitia aka goar-goar nama jalo ulos. Hobar tu ulau ni patu paun ni huriata do papunguhon sakti-sakti sian huria marhite papungu amplop di tanggal 31 Agustus 2025 di Ganup Parmingguan. Amplop di Parade Distrik. Huhut mani sosoan sude seksi na adong di huriat taon. Asa maboan sakti-sakti khususna aka seksi na dinaungan ni Dewan Koino Nia Mauliate. 10. Pangaradeo tu Natal 2025. Nunga majonok pesta ari hatutubu ni Yesus manang Natal. Alani patupaut tama rapot laho makatai narikot tu ulau ni ima di hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025. Waktu ima pukul 10 sia 00 WIB. Inganan ima di gedung Dr. IL Nomensen lantai sada. Marhite titingon niotang ma asaro madohoti ulau ni sude ketua dewan pengurus kategorial dohot seksi las om titingon magabe undangan resmi Mauliate. Poin 10 sada. Pasahat apresiasi tu mahasiswa. Hobar tu program ni huriata pasahaton tama apresiasi tu akayana kota nabui mendapot nilai IPK minimal 3,5. Pasahaton mai di hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 di Parmingguan Arian pukul 10.00 WIB. Alani Roma akayana kotai dohot natorasna di Parmingguan Arian. Poin 12. Pembentukan panitia pos Parmingguan HKBP di Kota Baru Parahyangan. Dukon taputus sot di rapot huria, jala di padasip di rapot evaluasi, pajongjongot tama pos Parmingguan di Kota Baru Parahyangan. Alani patupau marapot laho pajongjong panitia lokal ima di hari Minggu tanggal 24 Agustus 2025 pukul 10 sia 00 WIB. Tempat bagas ni keluarga Situape Gultom Inang Boru Marpaung. Alamat Jalan Stasiun Kampung Curug Agung nomor 130 sada RT sada RW Pitu. Pinangidohon matu sude ruas dohot parhalado ni wek onom dohot ketua seksi sending mandohoti rapoti laos titik konon nama undangan resmi Mauliate. Poin 10 tolu lelang piano. Dilelakon huriata dosada piano Klavinopa di gedung sekolah minggu di ruas ni huriatan nagiot rohana di pasaha mapangidoanna tu kantor. Poin 14. Tender plafon. Nunga dibuka huriata tender laho magati plafon ni gereja. Alani akaruas nanaing makarejoi bui madibuan penawaran tu kantor. Nalu meleng ma tanggal 30 Agustus 2025. Songoni matiting namasa jalanan naing si pamasaon ni huriata Mauliate ma. Horas. Nahana.
Maredehita siya bukwede nomor 534 hutma tapasahat peliata sadadot sadabe. Igijang di surga di sidurade sinakam di roha di jolma sude sinakam di roha di jolma sude Rade di Panjesus jam bertang di si paima rohita maringan tusi paima rohita maringan tusi Sude manisia nama sutusi marsomba tu Jesus partogi tusi marsomba tu Jesus partogi tusi di sima marsomba marende sude tu Tuhan Jehovah si gonggong sude tu Tuhan Jehovah si gonggong sude digijang di surga di sidurade sinakap di roha di jolma sude sinakap di joha di jolma sude Rade di Panjesus jam bertang di si paima rohita maringan tusi paima rohita maringan tusi Dame ni de batana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Horas maita saluna. Dia mau manami dohot inanami. Ruas ni huriata HKBP Cimahi. Jalan Lurah. Memang na di bulan onom ya misanon ala marpesta hita tongon di peresmian ni gedung Yel no Mensen. Alaya laudo be perjulusali bar minggu di per minggu marjamita
Dingado kami patadaw diri nang tuhita saluhuna. Kami Pendeta Nexon Simajutak inata pardijabu boru siaturi. Tudu pada denahidi kami kanga boru si dua bawa. Jadi saya kanga boru puji Tuhan sudah dokter dan sekarang bertugas di NTT. Si nomor 2 kuliah di Brawijaya, si nomor 3 SD Kalasoro Dobe. Jadi sama tabi do toras-toras name tu ita saluna. Horas maida sudi. Tatangi hom majo akamang do taminang di Turpuk Jamita di minggu tasadarion. Ima natar surat di Pesalmen 100 memuka siana ayat 15 sahatu ayat 10 lalu. Pesalmen 100 ayat 15 sahatu ayat 10 lalu sono matar surat di sini. Songo duhu-duhu doa rini jolma nagali marbunga ibana songo bunga di ladang. Ay di bolus kalobo ibana jadi dang di sini. Jadi dang jala dang tertadabe iganan lain. Alayang kuasini rohani Jehovah siang
rumput, bahasa Indonesia saya lihat terjemahnya rumput. Orang minta tanam rumput hijau di jauh tengah, taman. Para itu kamu jo rumputan agak aneh dong memang. Hijau, betul kan? Kalau pas disiram itu kan? Hijau deh. Anak yang mau lodang disirap kamu, rono goniari itu. Saya siram, baru tubuh saya. Satu analogi. Cepet dan lele. Alanido, molo tumbangon hita. Ditik na binain di lewatan na sa lele no. Otak ni 70 tahun dong. Ade. Arong usut na lebih 70 tahun. Wah, tepuk tangan dulu untuk yang senior-senior, yang lebih dari 70. Ngabonus soinan, molong ngaliwat 70 tahun. Ngabonus mama, molong ngaliwat 70 tahun. Dia pehot di batah dua untuk amin. Alay na 20 tahun, 10 tahun molong cepet dobe, dia depan nih. Ay sadari dituhani 1.000 tahun. Di kita sadari dong cepet. Imagine berjulu tari mangrimangi cepet do di kita jalan satokin mo tuh tinggal dari hijau tetapi saja akan berat. Bahkan apa dua contoh yang Nabi Nabi Sodima sama bunga lah orang cepet lupa. Ada bunga julu tena, ada bunga apa? Bunga nama bunga nono, ada bunga ros jago, anggono aeng, bolu bunga ros, mekar ribu nanti, alai potarina, alai. Alain bonoy ngaruh bunga mekar terus segala lilin. Aduh tadi bunga anggrek ada. Lilin ada, baru minggu ada. Lo bisa mulai sebenarnya. Ibu tak bisa mulai dok paling lilin. Dungi mahe. Soni do habe godwon. Sagoki do godwon apa? Sagoki do godwon na sagoki do godwon di hita sude. Alani tamake mangolwon sa tinggal. Marisua. Ananido, ino na berjolo. Ananimo no mangulu hina. Tabake make sempatani merperbuwe dia lupa di dewata. Ay molunga mangulu si sogon. Dangaro perbuena marisua. Ino na berjolo. Itu rubuktas sadari. Napaduahon Molotung nileong di mata kesempatan dihita merjabatan mulanong nileong di mata kita tuhita aduh rupani si halas sonon sotong gijam ay satok kipay mangulus na isong adalogo jala alanino ni yonoan dia besilehon-lehon na di mata tuhita dia pernah dirumpukan di dewata tuhita dia besongan baga-baga nani ehon di halabata misalnya hasangan penagabian kamuram dia peho di mata unang kijang rohat ay satokin mengulus dia sebentar ay molonung na mengulusi dan arobe situ odo na dijo ditupuhon dihita asa sadar sadar na kita hari waktu hidup ini hanya sesaat. Karena hidup ini adalah hanya sesaat, maka hidupku harus berbuat. Amin.
Napadua homa siya turpok taon asa talis jumi babua dangadong hape nahon olang Tuhani do nahon sa lilik. Amat sebenarnya do ede ado tahe ede ni bolonau dibuat tududian marin ma maragenda dung ditanong aro edak kaya tapataro do nata tudian ya do isedo ayat 2 nampe di patah buhita now do suku majohoina sema ale-ale John. Dongat tama jo, ang Tuhan Yesus ini pasti ale-ale tanah subuh. Dongamu sehidup semati, iwa jo ale. Ino, ang wakana kosong dongam bestina. Ino okay. Besti sahabat terbaiknya. Alay majo kalau ngatopi si mana maramo ate James alai ano mabusin sa harap terdekat na isi hidup si mati tak amata molaka amato ba inata karena mangarokar sinang oloda yak kana perjulu ate yak kana babalu dah ang janjinya mata itu horak sehidup semati inna rodena ano perjulu sa babalu. Orang kami tangis ya. Apa perjulu tu ibadah, itu kan? Nak pelang orang berbadan sehidup semati lain. Tidak dikodoikan, lain. Ya sesuai dengan badan pernikahan ini. Langsung jadi sirang, ya sesuai ni. Lamatan mah dengan sehidup semati taibe tidak dikodoikan. Molo tu nganape haholongan ni rohaka apalagi anak tahun dah hebat dan orang marale sirang itu marale lubian matian hebat dia tu alain isi ma on namar best di situ tu di rongan itu luar itu luar gitu kan dari dia di dangan oke olah sidung ditutup bebas silam nak itu tadi kodok lau bersua pindah itu kan itu tadi alain dah kolar ale dah kolar honongan sehidup semati porsian kami dari kupu mata kono, kami nang sedang anu perjulu na baning galukam. Aro ison nauro lupa mamiakon habina, idi habi kunak kina. Karena media kacamata ko nakina. Ama na perjulu mana di kokina. Parningo di parningo tatope ngasukon namol. Nauro baning galuk kita. Nang tolong ko tikok be. Ino kan? Dari kau pernah melihat ini dari ngadu biar soal mati. Aro pinang. Aro misom namor berbinegi. Ada dok koi. Aro masuk mani. Barang ramah per alat bantu pendengaran. Pendengaran kita ini aja perlahan-perlahan meninggalkan kita betul. Berbinegi tahun perlahan meninggalkan kita. Lemai. Alai masuraku gurang nubison. Imajo parningotan idari kodoida. Nah gurang lupa makanya penyakit bagi lansia disebut dengan Alzheimer atau demensia. Orang yang sudah operasi katarak kamu sih meninggal kita perdidan tapi gaya operasi katarak kita perdidan tope perlahan
udah kan? Lam rabon. Tua di mana dokter? Pas tuan ibu operasi katarak, nak 20 tahun, orang baca, ayo kan? Tapi secara alamiah, si malolok tahun perlahan meninggal. Ada orang merasakan ini? Ada orang? Ano be, na meninggal kita pa matakaw. Si Medyo jake yang mau lebih dapat. Anggo tiki poso yung balik maraton buyo be iro kan. Anggo samari. Itu berdalam be rebat. Jadi pernikahan ditinggal kita. Perbincangan perlahan-lahan ditinggalkan. Si malolong lam rapor. Si Medyo ako bisa na naik. Ako tahe. Ako gusto na subuhin mga lang pangkang. Pertanyaan mahami. Robert Jewon ala solo ni Rohana lapis kulut. Bahasa lapis kulut sila gabilang buhay buwan langit na. Anak-anak gigi palsu naman. Kaya sila copot. Lagi Sera-sera meninggal pun. Mau lihatin banyak dokter gigi, aku sama dokter gigi lebih buruk sih pakai. Kamarai semua laki, habe ulur. Isi do laki ale-ale tanah sumur. Isi do ale-ale tanah hokro di saleleng-lelengna. Isi do olo nama dongani hina di tiki masroh hari tiki susah, doh di tiki mana ngami di mulut tahun. Mau mesti tapi laki. Mungkin nolah dinas miroh ada di nongani hita. Mungkin amata natar buhari sehidup semati dohor kita. Malah lu ngaruh ajali otak diudian doh hita di nongani. Jangankan orang-orang yang mengasihi kita, anggota tubuh kita ini juga satu persatu perlahan meninggalkan kita. Siap perninggotan, perbinegian, siap pernidaan, siap si majuja satu pernyahan. Mak, semalam malam jadi tahu, wita, atau isi dorongan muina, isi dorongan dohani hoina, isi dohani aleta, nah hot rodi sadeli di goari ma di tubuh. Jehovah, si topa langit dohor tano, hido nama doa di kita. Mau disadirin nih, nata tada di bagasan Yesus Kristus. Amin. Yesus Kristus dakola didongani hita di Portimion. Ala didongani do hita di Vanuatu, ene Vanuatu di mana tu Vanuatu mangaroro sorot ya matiami. Jala didongani musehe di mana jala makaron lah hita satu hasangapon. Diadukan di dewasa hido hasurunan niakana borsea adong ane hasumurung di badan nama dongane goluna odong osmiroha nabi nainot diturpukta sedarion alaina honda asini roha di Jehovah rodi salilin ni lilin nilo molodong asak moina unang itor tuki unang itor madele unang itor sol-soli diri anay martani ako dila pumilo Jesus mandongani ho itik kisusa bola tumano mungkin siya sa konomo unang kami tuki ho anay pangino magugo ni Tuhan Jesus ay di sino imana mandongani ho mungkin tari luido ho di bulu sa hirasuanong medongamu alai didok hakan di batas sadarion hasini rohani Jehovah hot tok dong mandongani kita saya liling amin alas pirohata di mulut ngarong bison nah merasa na ngarong bongan nako para di Kamis pasti rong dolongan na inak para di Kamis alai ditiki susah si pata wala salah ko apa foto-fotoin na ruang ade anay Tuhan tayo siya di bakos roman dan di pasobo ko inak salah di hasusaw pos mo hanta dan di loas sa halak mo baru
donghani asli rohani di bata roh di seliling ini. Jadi do diturbuktor. Dan pasobuan lah arai donganan na roh di seliling ni liling. Odo asli rohani. Anani do nang hatani di bata pe. Nang porti biope. Inok Tuhan Yesus Markus 10 ayat 30. Sampai besok lagi do tanor rodi nasa isina. Alayang go hataki dan maolo sampai alani doa kainang alani doa kama saya tak golong mahatani di bata ai ido pos nirohani saya tak golong mahatani di bata ai ido na hotro di seliling lilingna jala ido sidio bota papos roha mang do tawinang na patulong malito kalau jepek do na kinggon alai pos rohata di dongan ni asini rohani di bataro ita rori saliling ni lilingna atau man saliling naibe 10 tahun di dok di turbuk tahun tahabiyari ma jauh takutlah akan Tuhan dan berpeganglah pada perintah-perintah. Adalah di jauh di turbuk tak sedari orang dapat turbuk atau melopos rohata madalani ngoluan pada niliwatana hono rodi saliling nililing nama dongani ngoluta diurupi tadi rangam ya kehancuran dok namasa di ngoluta alani habiyari majahu ngoluta habiyari jahuba adang do jubileu 125 tahun HKBP tema ditiki jubileu 125 tahun nakodo karena sebelum beberapa kesinangan diwa tema besar yang diangkat HKBP waktu itu adalah biar mida jahulah haruan di pasuk tuang so atau nggak salah pasuk HP hita asal tahu pasuk maksudnya asal tahu pasuk mulut dasar-dasar asal tahu pasuk nang pilok parta bersudut-sudut di kuari di turbuk tahun sahabiari majahu odo juta mangdot kamina naso habis pikir ibadi perulurong bahwa godang jong mau wain naso badiar be mida de batang godang jong mau wain di gulu dadang badiar be mida de tuari kage doi kana anggon los jabi kana api-api doa matai manajer lumang kaulon wa media de hukum mati koruptor ina apa mana sendiri untuk tindak Tuhan ai dia dulu ai naro lamma biar mahita midare aku bawa kamando taminang dang babir bijol mo pura-pura margarus dang babir bijol mo wang mga sahon huasona dang babir bijol mo wang mga sahon guguna saya hira guguna nama di mata di main asal ngapun na jabatan na rota keras ini apa dipahi mau ditukukon sanokit nih sama buah di ladang doyak asal ngapun jabatan rota keras ini molo bangulu salugui habis alani dokter muta sadari orang dipahi mau ternyata di mata habiari majahu asal terpasu-pasu orang di golu habiari majahu amang dohot tawinan jalan molo tabereng dong wa pemilikon ni dibata di bangsokis dilihat pati ni dibata jalan di dong dari sini lapatan ni Martin Luther menerjemahkan lapatan ni pati nasapului sogoro rohaku mida pangalaosi di pati di dibata roh disudup patuluhor roh disudup pak obat bah itu dah biar itu ditolong ini, mabiar kita diuhu ini, mabiar kita di rimas ini dibakar, dia kena mangalaosi, anak asido rohaku, dia kena makabiari jauh, didok ditumpuk kau, marsudu marnini manggono, rodi saliling nini asini rohani dibakar.
dia akan makabiari jauh. Amang dohor tamu nang ima tameme. Ani nunga berhasil hamu akamang dohor tamu nang mameme tua kaya nak komuna sasi biari jauh pada sida. Wain tugas tamu se mameme honi itu mau. Ya kola tu mau puta, ala itu ninita, tu nonota. Kroni sudah paling pertama asasi biari jauh pada sida. Asa bermual-mual masuk-masuk di debatani nasida. Asa martabat-tabat kelas ni roha siap tehon di debatani nasida. Jala asa di hilal nasida. Asi di roha di debatani nahor rodi salili milili. Amang roh taminang perbudion lebih biru menekor kesalahan di doa. Babia. Aku bodo kamu amang roh taminang kikiau baru masuk ke kepala biro pembinaan di PRA. Kebetulan orang di seminar psikologi SMA, SMK. Biarin dari hon, keluar. Apa masuk dobe? Biarin guru deh, besok udah biar menegor di kantin. Mari saku sih. Wah, bawa auto dekor. Kenapa masuk? Kenapa di luar? Masuk kan lu? Saya mau, saya nggak tahu semana. Usah nggak usah. Mata belajar masuk. Mesti mari saya sadar itu. Apa sudah kita orang mama? Ayo lebih orang menegor dokter sunari. Si bahasa memang. Nabi rohida di partikasi nelo menegor mas. Naidap masuk kota, colmaon generasi kita. Kalau biar kota bawa pilot mata rodiaka remaja nama sebelum di sekitar ini tahu. Dan makabiari. Tetapi mari kita tanamkan, mari kita ciptakan mereka menjadi generasi-generasi yang takut akan Tuhan. Malah generasi yang takut akan Tuhan donasi. Yakin bahwa mermual-mual pasung-pasung di depan. Alai malah generasi itu berbudiok dan bagi yang berbeda di depan. Porsia mahamu satu kemai ulus sorong dia lugu maka mereka kehilangan berkat-berkat Tuhan. Kalau niro terbuka sedarion disungguli amang dohor tamina bica bergugu hitam bica dileo di bataro pikiran di hitam bica dileo di hitam dikit tak mudah asa sudia pinokpak hidung IL nomen sentamai nasa do paru kuno tu sekolah minggu alai monore minggu daro sekolah minggu bapak amat. Datang dari Jawa Balga, kosong di sana. Aduh sayang, di mana generasi? Ombak jojo di Turbulas. Mari kita ciptakan generasi penerus yang takut akan Tuhan. Dulu debat apa dulu? Dihita ke rumah sadar. Asa tamat naik dua, merperbuih gulutan, ajepet detik kita. Orang tua ada paruh kilo porsiaho. Ido ngani asini rohani di batang rodi saliling saliling mengulu kita tahabiari majahuba asa tanpa supasu menghidupkan. Amin. Martaya kita Ali Tuhan mau lihat di madia sini rohani ini okor Tuhan hatam senerior jepit di nami sagokin sangat duhur bunga di duhur mangerbang di baduom na mahiru tari jala diundusur dan duhur alai mau lihat mak di lehokoro persia jalan narga di hami asa merperbui gulu nami malak sadia lilik pigulu nami di beko nunga merperbui gulu nami Ali Tuhan saya itu Bapak hana biar bidah hodi guru nami di pinopang nami asa bersudut-sudut asini roham sile honor mudi asi maroham Ali Tuhan hatam lau kubiki hami sedarion pasung-pasung may marurak merperbui di guru nami
gudang namasa itong-atongan ni hurian biak katiting na binasa tuak karuas ni hurian pargo goy mahami mangulahon terlumubian di Tuhan di program di rencana kegiatan di hurian HKBP Cimahi Jalan Berawang di pengembangan di pembangunan saya dihudus ni roha asa gue uli hami bagas joromon ingana perniara pertanyaan di hami martangiak tuh bohanis di perhalado rodi na poso asa patubang aka pembinaan tu aka sudut na poso asa kami si hadiari Jehovah sudah ya kaya lakon nami rodi pinompang nami asima roham nang ulau nami ni Tuhan ya kegiatan-kegiatan na masa di distrik Sapulalu Jabar Tenggion tungasi maroham tabay mempersoran nauli na ringgadi kami asa martabata balas ni rohan kami jala gabi si tindangi kami di nahuma diam asa gabi pasu-pasu kami manang di diabe asima roham pamasaw ni hurian maka di distrik Sapulalu pertanyaan lansia dalam nami manugunugu patubuho kaporsiaw doa padubaho nakaragam ni nasniroha asa sigad jamur akan dua-dua nami ali Tuhan say patulus maulauli asa makoron nasniroha di sudilan siya ni huriam sa distrihon pasu-pasu mahami di ganung rumah tangga mimpi jalo matangin manyo nauso bawa kami mari hide Yesus Kristus Tuhan si hokko si padoa amin mari demahida seperti nomor 250 Sa
Martangian mahita pasahato peliata. Halini bata manami na di banua ginja. O oleh nadingga do nasa uli masa na mauli utus. O pasahat kami masyan na niliwan pito kami pilihan nami juho. Sa ijalo may gabi uap na hutus di julo. Pasu-pasu may jalara moting asa huparasya kami pilihan on. Pati puno na rajon di tonga-tonga di Buriam do di Portibion. Buhay marwanami marhide-hide totin. Asal lambutan na kami gurang ni sileon-leon mito kami. Asal gergir kami madok mauliate tuho. Marhide-hide Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gija. Saya pinar badia magwarmo. Saya rumah rajon. Dan saat malam meniroham di banua tongham songon na di banua gija. Liang matuham sinarion manguluan siapa hari. Sesa madu salam songon panesanami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami tuju tu pangujung. Memahami sian pang.